Prezidente Senadu Reinu Kamboja iha Timor-Leste hala'o sorumutu ho Prezidente Repúblika, Primeiru-Ministru no reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál. Prezidente Senadu Reinu Kamboja ho delegasaun to'o Timor-Leste iha tuku 5 resin lorokraik kuarta semana ne'e, ne'ebé simu husi Xefe Estadu José Ramos Horta no Xefe Governu Kay Rala Xanana Gusmão no membru governu sira. Bainhira Prezidente Senadu Reinu Kamboja to'o iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Comoro, Xefe Estadu tula ho nia kareta no akompaña husi Xefe Governu no konvoi ba iha fatin deskansa nian. Konvoi altu nivel sira-ne'e sai husi aeroportu, estudante sira mai husi eskola oioin, forma ona tuir dalan ho banderola sira iha liman, hodi simu Prezidente Senadu Reinu Kamboja nian prezensa iha Timor-Leste. Durante iha Timor-Leste, Prezidente Senadu Reinu Kamboja sei enkontru bilaterál ho Xefe Estadu José Ramos Horta, enkontru ho Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay, hafoin ne'e kontinua enkontru ho Xefe Governu Kay Rala Xanana Gusmão hodi ko'alia kona-ba relasaun bilaterál no kooperasaun servisu iha futuru. Nune'e mós Xefe Estadu sei kondekora Prezidente Senadu Reinu Kamboja ho Grande Kolar Orden Timor-Leste, nu'udar rekoñesimentu ba kontribuisaun signifikativa sira hodi apoia Timor-Leste iha dékada rua ikus, partikularmente adezaun Timor-Leste ba organizasaun rejionál ASEAN. Tuir ajenda, Prezidente Senadu Reinu Kamboja sei husik Timor-Leste iha sesta-feira, loron 9 fulan Maiu ne'e. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.